My people. Ah. Grandfather just dey buga since. Grandfather just dey buga since, my people. He just dey warn them. He dey warn all of them. Kpakpokpo. Ah, ah. Me, I come dey tell myself, so Kennedy, what is going on here? What is happening? Grandfather has been warning all the kinsmen because they went to court. Court say for now, the way the matter dey go until divorce don take place to share the property. For now, everything should be awarded to Queen May. Finish. Finish wetin the court talk. Finish. He not talk any other thing. My grandfather is very, very angry. Why will the court say that? He come begin dey warn everybody, both the kinsmen o, both there o, both. I say dey warn all of them that is not possible. E no go happen. Hey, people come dey tell Queen say, "Careful o, careful o." Na Queen sit down. He come call Mr. Chris say, "Ah, are we going to watch this man to dey twe, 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 twe everybody? To dey 20, 20, 20 everybody." I know what I mean, I threaten. You want make it a 20, 20 everybody. You cannot sit down and watch this man threatening all the whole family. He went to my elder brother place, he go warn am. He went to my uncle place, he warn am. That man say, "Really?" He said, "Yes." He even went to the lawyer's place. Now, I want to tell you people something. He did not go there physically, oh, please. So, me no say that me talk am. According to what we hear allegedly, he send people go there. Make una see the matter now. One of the lawyers wey dey go scatter a place, he come recognize one boy. He don first represent that guy before. Be listening to me, please. As grandfather dey threaten everybody, dey shake everywhere. All social media dey shake today for this matter. Na I come say, "Really? Na so we go dey dey? This man go dey threaten us." The document wey e dey, take am. In fact, I'm not giving you people anything. Anything una want to make una go do am. Na wetin he tell them. Say no dey give them anything. "I am not giving you any documents." He say wetin me, he say wetin he and the people go do. He say make dem do am. That is not giving anybody anything. And I say, "No problem. Anything you want to do, you should do it." They come take Queen. Na Chris come say, "Okay, I will do something about it." So wetin Chris come do? He come call one of the legal teams. "Ah, this thing the way grandfather dey do, what can we do?" Now he come tell am say, "I'm working towards it. I'll get back to you." That one come say, "Okay." Now, wetin come happen? One of the boys wey the lawyer recognize, the lawyer come go visit the boy. "Do you know me?" He say, "No." "Do you know so, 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 so lawyer?" He say, "Yeah, yeah, yeah." He say, "Not me represent you that day." "Ah, Oga, no vex o. Good evening. So you get guts to come to my house?" You petty criminal. You wey I bail that day, wey dem wan go to you for prison. You know what? I am going to reopen your case. The boy say, "What?" He said, "Yes. I will reopen your file. I go tell them say I don get evidence against you. The police wan lock you up. Na me beg for you. You will go back to jail. Shebi you promise me that you will not be tifu tifu again anymore?" He say, "Yes." "No be you tell me say you no go go people house anymore?" He say, "Yes." "You have the guts to call it." "Ah, Oga. Oga lawyer, no vex o. I no know say na your house o. Oga lawyer, no vex o." I say, "Who send you?" He say, "Ah, you no go fit talk. If you talk, you go kpai." Now the boys, now the lawyer say, "You go kpai o. You must kpai." Now I come beg the lawyer, say, "I beg you. If I tell you the name of the person wey send me, I hope I will be safe." He said, "Yes, you will be safe." He asked him again, "If I tell you who send me, am I going to be safe?" Ah. He said, "Yes, you will be safe." I said, "Okay." Na grandfather, security man, na him hire them. Say grandfather send am. Said, "Okay." To come and threaten you people. Said, "Yeah, now I understand." Ah, grandfather send you to come and threaten me. Say, "Okay." Then una scatter my place, including my car. Say, "Yes." Say, "You and grandfather and that security man, una go pay." Ah, the boy lie down for ground begin beg. "Please, so he no know say na so e be o. He no join o. He no do this o." He was talking a lot of things. Now, my people, wahala come dey now. Big problem dey for ground. So he come record the boy. He come carry am. The information. Come carry the information go give the judge. Come carry am go give May Edochie billionaire business partner Chris. Now, they all know now where this thing e for dey come. Everybody know it now. So now, what do we do? Then because we know what to do. We will tell grandfather that we have it. Information, we have a full information. So na him do am. The whole family come plan am. Guess what? Na there Queen and Chris, they rigade. They go grandfather office. Say grandfather say, they greet am finish. Say, "You were shaking everywhere since, threatening everybody. So it was you. Na you send your boys to come a whole lawyer house to scatter lawyer. You no know say I fit petition and jail you for that." Grandfather say he cannot do anything because he not send anybody. Say, "I really?" Said, "Yes. Wetin anybody do to you, no be him send am." Now he say, as a lawyer, say government dey protect am. And he na government lawyer. And you know say he dey work for government. And you send boys come scatter him things, the chamber for that matter. Grandfather say no know wetin they talk about. Now they bring proof. They carry give am. Now the lawyer carry am give am, say, "See am. You don't know anything about it?" They say the man just drop. He just drop for ground like this. Like, "These boys has finished me. These boys had finished me." He just collapsed. Now the lawyer comot. May comot. Chris go. They leave am. Now, he no know where he dey go. He begin cry, begin call people. As me and you dey talk so, he dey beg May and Chris right now that he should please not to report this case. You see this life wey we come so, nobody knows tomorrow. This one na the man wey dey beat all of them since. Dey angry why we cut shine to May, why we May collect it for what? E dey shout, dey angry since. At the end of the day, look at where we are. At the end of the day, evidence and proof come show against you. Say na you be the person wey he send them to come collect all these things. You see am? You see life? Now, I don't blame you. I no blame you. I blame trust. Na wetin May talk. May say, "I no blame you now. I blame trust." That word trust. I trusted you to collabo with you with my father's property. At the end of the day, this is what you did to me. and my siblings. So as me and una dey talk so, grandfather is begging me to go beg lawyer, make lawyer drop the case against him. Because lawyer say he wan petition him for bringing boys. It's a criminal offense. Lawyer don speak English for am. He say, "I know you have money. Hire any lawyer you want to hire. You see this record I have of this confession, I will nail you down and I will nail your entire family down for doing this to me." Now, dem come dey beg lawyer. Now, grandfather is begging me, begging Chris to beg lawyer. Lawyer say the only way no go petition am right now because he collapse for office. Dem rush am go hospital. When he wake up, he still dey beg. He rush, "Abeg, abeg." Now, he said every goods wey dem break for your house, he go calculate am with interest. Una go pay. I no even know say grandfather pikin dey abroad. Dem say one of him pikin dey abroad, America. Say that one get money, eh? But that one no dey talk to Arthur. Say because he say Arthur no dey hear word, Arthur dey disgrace the family. But he dey send money to him papa. He say, "Your son in America, I know he has money. I will calculate everything, both my tire, my car wey dem break. Una go pay." Dem say yes, dem go pay. So as me and una dey talk so, dem dey beg me. Na dem now dey beg me. Fugu, you see life? Hey God. Na dem now come dey beg me, "Please, abeg, abeg, please. I don't mean it. I don't na na, I don't na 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 na." You see, on their knees begging me because they say they want to petition them. They are scared. Bad thing e no good to do. Make una stop to dey do bad. I rest my case from here.